wɔ lɔ ayo. Dede dɔ si Yesu wɔ. Agolo. Agolo. Medo ago na mi. O Mawu gã, miaƒe nunɔla eyɔ wò xoxo. Ta minya be ele mia dome awɔ nu sia nu wòayi ɖe edzi awu nu kpli mi. Akpe na wò. Oo, fotomenuwo pete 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 meyɔ mi. Miava xa he, miava xɔ nu. Fotometrɔwo pete meyɔ mi. Tɔgbegbe, aʋafia, ewu, ekpegã, ekloe, nuɖamedzi, nogui, axɔdaʋe, meyɔ mi pete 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 miava xa he, miava xɔ nu. Tɔgbe bubuwo pete meyɔ mi. Miava xa he, miava xɔ nu. Agbetsido kpukpuwo pete meyɔ mi. Miava xa he, miaxɔ nu. O, tɔgbe kpukpu gã, zeglenyi, wɔmvi ɖe, ɔ gã ɖe. Tɔwoe ɖe lo. Kotomewo pete va tikplɔ gã. Tɔwoe ɖe, ava xɔ nu. Kasa. Ɛ, amanie le. Nye tɔgbegã gbedegbleme akpatsa evelia. Fodomiawo be fiagã. Tɔgbegã gbedegbleme agbeme be zeglenyidzinɔla. Tɔgbegã gbedegbleme foli hetso fodome dukɔ. Wotso tɔgbegã agbeme be zi va tso fodome dukɔ heme va le dzi henye gbedegbleme wui asiekelia. Mele atam ka na wo. Tɔgbe ŋgble evelia agbetsidoawo be amankra ɖo bena yɔm ŋde ŋdɔ ezã ku le ɖiɖi o etsi le dzadza o aŋgba le ʋuʋuʋu o ne nye metɔ na wo alo nye kple wo mi yi ɖe afi ɖe adzotso henye mekpɔ teƒe babɔ ne fodomiawo kple abutiawo la metu tɔgbe kple ba agblemia gbe metu tɔgbe gã gbedegble me ba agblea tɔgbe tabu hame kana o ɖe inɔ nye kple dome anya be zeglenyi ewu ka le kɔ na wo ta totiawo tɔe. Elabe ame yiwo pete mele ka do kple henye ame tsitsiwo tso fodome henye míaƒe ŋgɔnɔlawoa, ame wɔnuteƒewo wonye. Nyema ayɔ ŋkɔwo o, gake menya nu yiwo nu yiwo teƒe wole na fodome dukɔ eye mexɔe se be le ŋkeke ʋɛ ɖewo le ƒe ʋɛ ɖewo mea, efie fodome dukɔa tɔ ɖoa, anye nu yi he adze anyi na woaƒe nutome pete. Tiawo, tɔgbeawoe gblɔe mese loo. Ye mese loo. Tɔgbegã gblɔe mese loo. Ye mese loo. Ye mese loo. Tagbɔlo metɔ lia loo. Tagbɔlo metɔ lia loo. Lia le tsi ɖe bia. Yewo mevɔ o, yewo mevɔ o, gbedegblɔmeviwo be yewo mevɔ o. Yewo mevɔ o, yewo mevɔ o, gbedegblɔmeviwo be yewo mevɔ o. Edie.